Belakhe koktoma kaham 7 Maret 2024 sangroni salo Tipra Motha ni Kwnwi MLA Mantri somai chagui mano boromgonang MLA Onimesh Deborma tei boromgonang MLA Bishoketu Deborma tei boroni logeo BJP ni wngui bo MLA boromgonang Rampodo Jomatia tei MLA boromgonang Koilani Saharai borobo haino Mantri shapath chagui mano tei hwijai koktoma ni bisingtwi koktoma manhorkha Lok Sabha salkaba bai MP seat bo haino Tipra Motha ni founder bobagra product kisur MP ticket manui mano tabo koke haise aigeni kwcham MP salkaba bai wngui batainai boromgonang reboti mohon Tipra kubui de ticket mania ongsino tabok manalaijak bono chajaknai tongposong lupurok bwskangni Lok Sabha chongmariba tamo ongsino